Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Nabiyallah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikan nusyur. Muslimin muslimat rahimakumullah, panjatkan doa mudah-mudahan semuanya sentiasa di bawah naungan dan perlindungan Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan daripada mara bahaya, sama ada musibah dunia, lebih-lebih lagi musibah agama. Pun begitu, sesiapa yang sedang ditimpa musibah dunia, hendaklah ia bersabar, bertawakal, dan meyakini bahwa Allah punya rancangan terbaik bagi hamba-Nya. Sedangkan sesiapa saja yang sedang ditimpa musibah agama, jangan tangguh-tangguh, segera bertaubat, segera kembali ke pangkal jalan. Allah masih membuka ruang seluas-luasnya bagi sesiapa yang telah terkeluar daripada jalannya yang benar untuk kembali semula, menggapai ridhonya, memohon ampunannya. Kita doakan semuanya
sentiasa dibimbing Allah ke jalan yang benar. Amin ya rabbal alamin. Pagi hari ini insya Allah kita akan teruskan siri kajian kita Surat Hud. Minggu lepas kita telah bersama tentang sedikit kaitan surah Hud, yakni dari aspek ulumul Quran. Maka hari ini insya Allah kita akan mulakan coba memahami ayat demi ayat, kalimat demi kalimat. Mari kita buka ayat Qur'annya. Kita mulakan daripada mempelajari ayat yang pertama. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alif lam ra. Kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Alif lam ra. Ini adalah sebuah kitab yang telah dipenuhi dengan hikmah ayat-ayatnya. Kemudian diuraikan, dijelaskan dari sisi zat yang maha bijaksana, lagi maha mendalam pengetahuannya. Maksudnya Al-Quran adalah kitabun azimun azimus sya'ni. Quran ini adalah kitab yang sangat agung. Jalilul qadar. Sangat mulia ketetapan isi kandungannya. Ayatnya dijadikan sedemikian rupa oleh Allah, penuh dengan hikmah. Di sana ada muhkamatun nadham, dari si susunan perkataannya. Letakkan setiap perkataan sesuai dengan tempatnya. Ditempatkan setiap ayat sesuai dengan tempatnya. Wadihatul ma'ani. Sangat nyata, sangat jelas makna yang terkandung. La taqbalu syakkan wala ta'wilan wala tabdilan. Begitu sempurna dan begitu agungnya kitab ini, hingga dia tidak menerima keraguan. Tidak mungkin menimbulkan keraguan, sakwa sangka, takwil, tabdil. Sehingga boleh katakan kitab ini semacam ada pagar, ada benteng yang membentenginya. Sehingga tidak ada celah untuk menimbulkan keraguan dan kebatilan. Sungguh pun ayatnya diturunkan bercerai-berai
tidak sekaligus. Sungguh pun surat-suratnya tidak diturunkan sekaligus lalu disusun nomor 1, 2, 3 dan seterusnya. Seperti mana yang kita telah pahami sama, susunan ayat di dalam surah dan susunan surah di dalam mushaf tidaklah disusun mengikut tertib turunnya. Bermaksud, tidaklah ayat pertama turun diletakkan sebagai ayat pertama, surah pertama, umpamanya. Surah pertama turun tidaklah dijadikan surah pertama Quran, sama sekali tidak. Susunan ayat di dalam surah, ayat 1, 2, 3, 4, 5, 6, dan susunan surah di dalam Al-Quran, daripada surah Fatihah, surah Nas, tauqifiyun. Ia disusun bergantung pada kehendak Allah Subhanahu wa taala. Bukan kemauan Jibril, bukan kehendak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jauh sekali kemauan penulis wahyu. Kerana bukan hanya ayatnya saja yang menjadi firman Allah, tetapi letak susunan ayat dalam surah, susunan letak ayat surah dalam Al-Quran, itu kehendak Allah, maka ia ada hikmah, ada pengajaran, ada tujuan. Tidak ada sesuatu yang dikehendaki oleh Allah, yang berlakunya di Allah, melainkan penuh dengan hikmah, rahsia yang kita diperintahkan oleh Allah untuk mengetahuinya. Jamaah sekalian, pertama mari kita pelajari tafsir ayatnya, tafsirul kalimatnya, tafsirul kalimat, ma'anil kalimat. Pertama kita beri kalimat uhkimat ayatuhu. Sama alif lam ra, alif lam mim, itu sudah kita pelajari lepas panjang lebar dahulu, tak perlu diulangi. Uhkimat ayatuhu. Apa maknanya? Ada beberapa makna yang diberikan oleh ulama tafsir. Yang pertama, uhkimat ayatuhu ay nuzimat nazman rasyifan muhkaman la yaqa'u fihi naqsun wala khalal. Uhkimat ayatu, ayat-ayat Quran pada tiap-tiap surah Al-Quran yang disusun di dalam mushaf, bahkan susunan setiap kalimat dalam setiap ayatnya, susunan setiap kalimat dalam setiap ayatnya, itu disusun sedemikian rupa dengan susunan yang penuh dengan kebijaksanaan dan kehalusan bahasa. Tidak ada kekurangan, tidak ada celah, tidak ada ruang untuk dikritik.
Bahasa yang mudah. Tidak ada satu ayat di dalam Al-Quran yang silap letak. Tidak ada satu kalimat dalam Al-Quran yang tidak semestinya kalimat itu di situ, sepatutnya di sini, atau sepatutnya di sini, di situ. Tidak ada satu kalimat dalam Al-Quran yang semestinya gunakan kalimat lain, tapi kenapa gunakan kalimat itu? Itu panjang pembicaranya, tapi saya persilakan aja lah jamaah mungkin mengkaji satu dan kitab Al-Itqan. Jadi karang oleh Imam Asyuti. Di sana ada jawabannya sebagiannya. Saya nak beri contoh. Tempoh hari telah kita pelajari panjang lebar. Jika kita tengok terjemahan kalimat hadoro, maknanya datang. Kalimat ata pun maknanya datang. Kalimat ja'a pun maknanya datang. Tahu kan dalam bahasa Melayu? Hadoro, ja'a, ata. Semua maknanya dalam bahasa Melayu lah terjemahan. Maksudnya kenapa dalam satu ayat Allah gunakan kalimat ja'a, dalam ayat yang lain gunakan hadoro, dalam ayat gunakan ata. Apa akan jadi dalam Al-Quran? Jika dalam ayat itu digunakan ja'a tapi dikutukar dengan hadara, ayat ini digunakan kalimat hadara, ditukar jadi ata umpamanya. Rusak. Rusak. Bermakna kecermatan, ketelitian Al-Quran dalam penyusunan setiap perkataan dalam satu ayat, penyusunan setiap ayat di dalam surah, penyusunan surah di dalam mushaf, nomor 1 Al-Fatihah, terakhir An-Nas, itu betul-betul disusun dengan sangat rapi, cermat, penuh dengan hikmah. Tidak ada cacat celah. Sehingga sekiranya diubah, Katalah dalam surah Al-Baqarah yang paling panjang, ayat yang ke-100 kata letakkan dalam ayat yang ke-55. Ayat 55 letak dalam ayat yang ke-70. Ayat 70 letakkan dalam ayat 105. Kacau. Tiba-tiba Quran menjadi kacau. Ini tentu hanya dapat difahami oleh mereka yang betul-betul mengetahuinya. Imam An-Nawawi sangat mengerti. Imam Asyuti luar biasa. Pernah dahulu saya katakan Imam An-Nawawi pernah berkomentar. Quran ini hubungan antara satu kalimat dengan kalimat lain, satu ayat dengan ayat lain, satu surah dengan surah yang lain. Itu diikat. Hubungan satu ini diikat dengan benang emas ibaratnya, yang tak dapat dikesan kecuali orang yang betul-betul tadabbur. Bagi kita mungkin semacam kacau susunan Al-Quran. Lihat dalam surah Al-Isra. Nanti kalau dah habis jangan boleh baca surah Isra. Dalam satu muka surah tu macam-macam cerita dia. Mulai cerita daripada jangan bakhil, jangan bunuh anak, jangan syirik, jangan zina, penuhi sukatan. Ini sebenarnya nak cerita apa ni? Coba kalau kita. Ini sebenarnya tajuk ni tajuk apa ni? Ini tajuk larangan makan harta anak yatim ke? Larangan bakhil ke? Larangan tunaikan janji ke? Bahkan ada satu kisah Nabi. Baru mukadimah, dah tukar cerita lain pula. Cerita tentang puasa. Hello, ayat puasa. Dari 1, 2, 3. Di tengah-tengah puasa cerita tentang doa. Sambung lagi ayat tentang puasa. Bagi kita macam tak ada kaitan antara satu yang lain. Bagi kita macam tidak ada. Karena kita belum nampak. Coba tu tanya Imam Asyuti.
Tanya Imam Nawawi. Oh, betul-betul lah. Hubungan antara satu ayat dengan yang lain sangat-sangat indah. Halus sungguh. Sehingga mereka berkomentar. Sungguh, aku tidak tahu di mana Quran ini, ayat mana permulaan, di mana Quran ini dimulakan dan di mana ayat terakhir. Setiap kali aku baca Quran dan nak berhenti, rupanya belum berhenti. Ada sambungan selepasnya. Ada semua. Aku pikir selepas minal jinnati wanas dah hatam. Rupanya ada sambungan dia. Sambungan yang dimasuk ayat pertama lagi surah Al-Fatihah. Jadi terus daur wa tasalsul. Sehingga sulit nak menghentikannya bagi orang yang sudah terpesona. Mungkin mereka akan berkomentar, aku tidak pernah khatam membaca Quran. Sebab tidak tahu di mana berhentinya. Di mana penghujungnya. Karena ini dipanggil nudzimat. Susun nadomnya begitu indah. Kalbina'il muhkam. Ibarat bangunan yang antara satu dengan yang lain saling menguatkan. Sehingga jika sekiranya bagian-bagian bangunan itu ditarik, runtuh bangunan tersebut. Runtuh. Kesannya luar biasa. Ibarat jaring, jala dibentangkan sangat luas, antara satu dan lain saling menguatkan. Kalau kita putuskan satu benang, yang lain bergetar. Itu mana ukimat. Ini kaitannya dengan mungkin yang paling mudah tertarik lah. Ya, tentu pakar bahasa. Silakan. Peminat bahasa, yang minat bahasa, silakan Anda kaji ini dan Anda nanti akan terpesona dengan keindahan susunannya. Kimat ayatuhu makna pertama. Saya terfikir, walaupun riwayat itu sebenarnya tidak disetujui oleh semua ulama bahwa ia adalah riwayat yang kuat, tapi juga tidak sedikit sebenarnya ulama yang mencantumkannya tafsir mereka, yakni tentang Islamnya Umar. Juga tentang Islamnya Umar ini kan tidak disepakati. Riwayatnya maksudnya, sebab Islamnya. Tapi kebanyakan yang tersebar, yakni selepas membaca surah Toha di rumah adiknya Fatimah kan. Okelah, katalah kita terima riwayat itu. Selepas Umar membaca ayat itu, apa komentar Umar? Orang yang hatinya keras saat itu, membatu ibaratnya. Komentar spontan Umar saat membaca beberapa ayat dari surah Toha. Saya ulangi ya, riwayat ini tidak disepakati oleh seluruh ulama sebagai riwayat yang kuat. Komentar beliau, ma ahsana hadzal qaul. Aduhai, cantiknya lah ucapan ini. Indahnya lah perkataan ini. Seseorang membaca artikel, katalah buku, lalu komentar spontannya, yakni aduhai indahnya lah kalimat ini. Agak-agak orang itu terpesona dari segi apanya. Segi tulisannya yang cantik, atau tebalnya buku yang dibaca, atau apa pun. Kita boleh agak. Orang itu pasti terpesona dengan gaya bahasanya. Pertama sekali. Ya, Umar bukan orang buta huruf. Umar yang cerdas dan menguasai selok besok sastra Arab. Begitu membaca Al-Quran, tanpa dipaksa, tanpa ada tekanan, dengan hati terbuka, yang mula-mula mempesona Umar, yakni gaya bahasa yang indah. Sehingga ini mustahil ini ditulis oleh Muhammad yang kita tahu dia buta huruf.
Yang dia tahu dia tak pernah tulis tahu. Kemudian dia, rupanya bukan gaya bahasanya yang menawan. Isinya, Allahu Akbar. Lembut tuh hati Umar. Mencair tuh hati yang keras. Terpesona. Padri-padri pada Yaman yang dijadikan ayam tambatan oleh ketua padri mereka datang ke Madinah untuk, kalau dalam bahasa sekarang, untuk mengadakan dialog antar agama. Ya, berdebat dengan Rasulullah lah. Bahwa agama yang betul, yakni agama Nasrani. Agama Rasulullah ini baru saja. Jadi berdebatlah, harap-harap beberapa orang padri dapat mengalahkan Rasulullah dalam hujah, dan biar nanti Rasulullah meluk agama Nasrani. Sampai di Madinah, Nabi terima di masjid, dan Nabi bacakan surah Yasin, jemaah sekalian. Baca surah Yasin. Yasin, Al-Quran 1. Padri hanya dengar dengan khusyuk sampai tunduk. Masuk saja, wadrib lahum mathalan ashabal qaryati ijal. Terus, itu kan cerita ya. Cerita ada dua orang utusan diantar ke satu kampung berdakwah macam tauhid, didustakan, lalu Allah antar utusan yang ketiga, masih didustakan. Banyak riwayat itu berlaku selepas Nabi Isa, sebelum Nabi Muhammad. Jadi mengajarkan ajaran Nabi Isa lah. Dalam kitab mereka itu disebutkan kisah itu. Tetapi kisah yang ada dalam kitab mereka tidak sedetail, tidak sejelas, tidak serapi susunannya sebagaimana dalam Al-Quran. Dengan bahasa yang memukau, gaya bahasa yang indah, kandungan makna yang betul-betul menyentuh. Menangis tuh padri-padri itu. Taro ayunahum tafidu minad dam'i, kata Allah. Muhammad, engkau nampak mata mereka mengalirkan, bercucak air mata. Bima arafum lahaq, karena mereka tahu yang aku bacakan itu benar. Nabi habis bacakan apa ungkapan komentar padi-padi tadi. Pertama kali mendengar Al-Quran. Ma asbahada bima nuzzila ala Isa. Aduhai, alangkah serupanya lah yang dibacakan Muhammad itu dengan apa yang diterima oleh Isa. Ma akramah hadzal qaul, tapi alangkah mulianya lah ucapan ini. Mereka memahami isinya, mereka mengagumi susunan bahasanya. Ini makna pertama, uhkimat ayatuh. Situ Al-Quran sebenarnya ma'dabatullah, hidangan Allah. Sehingga semua orang boleh menikmati, menyantapnya. Ibarat masakan, dimasak oleh tukang masak yang paling hebat. Semua orang menyukainya. Ima yang berselera barat, berselera timur, berselera utara, semua boleh menikmati. Hebat you punya masakan. Nah, itu tukang masak paling hebat. Kalau chef yang hebat, lalu makanannya hanya dapat disukai oleh orang yang berselera barat, yang berselera timur tak suka, itu mana belum hebat si tukang masak itu. Hanya disukai oleh orang bandar, tapi lidah orang kampung tak suka, itu masak belum hebat. Orang masak hebat bila ia masak makanan, semua lidah kampung, lidah bandar, lidah barat, lidah putih, lidah hitam, lidah Arab, lidah non-Arab, Quran ibaratnya ma'dabatullah, hidangan Allah. Semua orang boleh terpesona sesuai dengan background masing-masing. Yang punya kepakaran bahasa pasti akan terkagum-kagum dengan, terpesona dengan gaya bahasanya. Seorang pakar ekonomi yang mungkin ingin menegakkan al-adl wal ihsan pasti akan terpesona dengan teori ekonomi yang ditawarkan Al-Quran. Bagi pakar sejarah, pasti tunduk di hadapan Al-Quran dengan kisah sejarah yang Quran. Bagi seorang arkeologis, baca Al-Quran pasti geleng-geleng kepala. Dari mana pengarangnya boleh tahu ini semua?
Ini tentu yang menulis Al-Quran ini orang yang hebat nih. Boleh tahu cerita umat-umat dahulu. Bahkan bagi doktor pakar sekalipun. Salah seorang neurologis umpamanya, pakar otak, saraf otak, pasti terpesona syaratnya memahami. Karena Quran cerita tentang keajaiban otak luar biasa. Otak bagian depan khasnya. Nasiyah. Itu luar biasa Quran memberikan maklumat saintifik. Atau mungkin bagi dokter, apalagi namanya, pakar apa namanya lagi, embriologi, melihat bagaimana tahapan-tahapan pencipta manusia dalam rahim perempuan. Kagum. Kimat ayat itu maksudnya begitulah. Jadi, ini cabaran bagi kita. Jika Al-Quran ini boleh menarik semua orang dari pelbagai aspeknya, yang melihat dari belakang tertarik, yang melihat dari depan tertarik, dari kiri tertarik, dari atas terpesona. Punya daya tarikan sangat kuat. Kimat ayat itu. Cabarannya bagi kita. Jika diri kita tidak tertarik, wah Quran punya daya tarikan daripada pelbagai aspeknya. Ya, itu perlu kita muhasabah diri. Kenapa? Apa yang belum membuat saya terpesona dengan Al-Quran? Sedangkan Al-Quran ini isinya semuanya mempesona. Kimat ayat itu. Maknanya yang menjadi masalah bukan Qurannya. Yang masih mengalami problem, yakni hati kita. Itu perlu di muhasabah diri kita masing-masing. Itu makna pertama. Kimat ayat itu. Makna yang kedua, kata li tafsir, ju'ilat ayatuhu muhkamatan fi umurin. Maksud kimat ayatuhu itu maksudnya ayat-ayat Al-Quran ini oleh Allah dijadikan muhkamat, penuh dengan hikmah dalam beberapa perkara. Yang pertama, anna ma'aniya hadzal kitabi hiyat tauhid. Isi kandungan ayatnya oleh Allah dipenuh dengan hikmah. Jemaah sekalian, sebelum mungkin ada yang kurang faham, hakama, muhkama, hakim itu daripada hakama ya Mas kan. Hakam itu yang memutus, mutus. Hakim itu kan memutus kan, hakim. Tempatnya ada mahkamah. Sehingga dengan kata putus-mutus, sehingga beza mana hak, mana batil. Mana lurus, mana bengkok. Mana surga, mana neraka. Mana yang Allah suka, mana yang Allah tak suka. Mana keamalan yang mendatangkan pahala, mana perbuatan yang mendatangkan dosa. Itu satu di antara makna hakama. Ayat Al-Quran, yakni muhkamah. Ia akan memberi kata putus. Dari segi maknanya. Apa yang diputuskan oleh Al-Quran ayat? Yang pertama, at-tauhid. Yang ini paling basic sekali. Tauhid. Masalah tauhid. Mengesakan Allah. Itu tak boleh ditawar-tawar itu. Mana-mana kepercayaan. Mana-mana ideologi. Mana-mana isma-isma. Yang bercanggah dengan tauhid ditolak. Al-Quran adalah sebagai pemutus yang diberikan jadi masalah tauhid. Tauhid itu sudah menjadi apa istilahnya ya? Ya, menjadi intipati lah. Jadi dalam Islam ini ibarat Islam ini satu lingkaran lah ya Mas kan. Ibarat ini satu lingkaran begitu. Yang jadi center dia tauhid. Tauhid sentrik
Tauhid sentrik agama ini. Agama Islam ini. Mana-mana amalan, mana-mana perbuatan yang tidak berpaksikan pada tauhid ditolak. Kepercayaan yang tidak tauhid tolak. Berbuat baik pada orang lain, niatnya bukan tauhid, tolak. Hatta sholat yang niatnya bukan mengisahkan Allah pun ditolak sholat. Lawan tauhid kan syirik ya. Ini yang ditetapkan putus. Kedua, al-adlu, keadilan. Ayat Quran ini sebagai kata tentang adil, mesti kamu tegak. Tidak boleh tidak. Dilu walau an ala anfusikum. Berlaku adillah kamu walaupun terhadap diri kamu. Dalam surah Al-Hadid Allah menyatakan Allah lah yang menurunkan Alkitab kepada nabinya dan Al-Mizan. So ada dua. Yang Allah turunkan pada nabi ini ada dua. Satu Alkitab untuk Nabi Muhammad, yakni Al-Quran, dan Al-Adlu, keadilan. Al-Mizan maksudnya. Mizan tiba. Artinya apa? Nabi SAW wajib menegakkan Al-Quran, isi Al-Quran, dan wajib menegakkan keadilan. Hatta pada diri sendiri. Sebab itu tengok kisah Ma'is. Berzina. Terlanjur berzina. Menyesalnya luar biasa. Tidak ada yang mengetahui waktu itu kecuali dia dan pasangannya. Tentunya Allah Subhanahu Wa Taala. Jika ia senyap itu aja, tak cakap kepada siapa, tak ada orang tahu. Tapi Ma'is diburu ketakutan. Akhirnya datang jumpa Nabi mengaku berzina dan minta ditegakkan hukuman, laksana hukuman. Rajam. Dirajam. Macam mana orang boleh mengaku? Itu berlaku adil pada diri sendiri. Berlaku adil pada sendiri. Menegakkan keadilan. Ini muhkamat. Ayatnya. Tak boleh tawar-tawar. Baginda SAW pernah bersabda, ketika ada ketua kaum, ada seorang daripada kaum yang dianggap bangsawan, melakukan satu kesalahan jenayah. Lalu minta bantuanlah kepada Usama bin Zaid. Pada Nabi SAW, supaya jumpa Nabi, dan mintalah keringanan. Janganlah dihukum. Dia itu orang bangsawan. Betul dia buat salah. Tapi ya Rasul, apa caranya kita lepaskan sajalah. Kita lepaskan sajalah. Apa kata masyarakat kalau nanti kena hukuman, dia itu berdarah bangsawan. Marah Nabi SAW. Walaupun yang jadi orang tengah ni, ya orang yang disayang oleh Nabi, Usama bin Zaid. Nabi berkhutbah, innama halaka man qablakum. Sesungguhnya telah binasa orang-orang sebelum kamu. Hancur sebelum kamu. Pasal apa? Idza saraqa fihim ad-dha'if aqamu alaihi had. Bila ada orang lemah, rakyat kecil, orang awam, rakyat jelata yang melakukan jenayah, mencuri, mereka laksanakan hukuman. Tapi wa idza saraqa fi musarif tarakuhu. Bila melakukan kesalahan ini orang-orang besar, syarif orang besar lah, orang atas bangsawan lah, orang yang hormat, tarakuhu, mereka lepaskan. Bangsa dahulu hancur kerana bila yang melakukan kesalahan orang kecil dihukum, bila kan orang kesalahan yang sama orang besar dilepaskan. Jadi undang-undang ni macam piramid terbalik. Tahu piramid terbalik? Piramid kan macam ni ya. Tapi terbalik. Tajam ke bawah, tumpul ke atas. Undang-undang yang tajam ke bawah, tumpul ke atas. Ke bawah tajamnya luar biasa. Salah sikit, tapi kepada orang atas, hancur negara. Nabi sabda Nabi. Lalu Nabi bersumpah, walladzi nafsi biyadi.
Demi zat, demi Allah, yang jiwaku berada di genggaman tangannya. Nabi subhanallah. Lau saraqat Fatimatu bintu Muhammad laqatatu yadaha. Allahu Akbar. Jika sekiranya Fatimah putriku yang mencuri, aku sendiri akan keras tangannya. Dari segi makna pertama. Kimat ayat itu penuh dengan hikmah, keputusan dari segi makna kandungannya. So, keadilan tidak boleh. Hadirlah hatta pada siapapun, pada diri sendiri. Lawannya zalim kan. Maknanya zalim itu ya tolak. Sehingga Nabi memberitahu kita, ittaqu da'watal mazlum. Takuti oleh kamu akan kemakbulan doa orang yang teraniaya. Wa in kana kafira. Sungguh pun dia itu orang kafir. Fa inna laisa baina wa baina hijab. Karena tak ada penghalang hijab antara orang yang doa orang teraniaya dengan Allah. Artinya doa yang teraniaya ini Allah kabulkan walaupun dia kafir dan yang menganiaya muslim. Subhanallah. Nih, muhkamat. Mesti. Dikata putus dah. An-nubuwah. Kenabian. Tidak boleh diragui. Al-ma'ad. Hari kebangkitan. Hari kebangkitan. Hadhil ma'ani. Makna-makna ini. Poin-poin ini. Ajaran tauhid. Ajaran tentang keadilan. Tentang kenabian. Ada keniscayaan hari kebangkitan. Ini semua la takbalun nasakh. Ia tidak akan berlaku nasah, tak akan berlaku perubahan. Karena sudah muhkamah, sudah diputuskan. Ibarat tuan hakim yang ada sudah ketuk apa dia benar. Palu dia sudah diputuskan. Bersifat apa istilahnya? Kalau sudah putus, mana ia bersifat final dan binding. Tak ada rayuan. Sebab itu, mana ada dahulu tauhid, namanya syirik. Dulu tauhid wajib, syirik haram. Tiba tak, sekarang syirik sikit-sikit boleh. Mana ada? Dahulu adil itu wajib, sekarang adil itu hanya sunnah. Mana boleh? Pada zaman turunnya Al-Quran, setiap orang wajib meyakini adanya Nabi Muhammad itu Rasulullah. Tapi akhir zaman ini, karena nampaknya zaman sudah berubah, okeylah, meyakini Muhammad si Rasulullah pun boleh, tidak pun boleh. Mana boleh? Pada masa turunnya Al-Quran, percaya pada adanya hari kebangkitan itu rukun iman. Yang tak percaya tidak sah imannya. Tapi sekarang ini nampaknya semakin susahlah untuk membuktikan. Ramai orang tak percaya hari kiamat. Jadi kalau itu nampaknya percaya pada hari kiamat ini masih ya boleh jadi iya, boleh jadi tidaklah. Tidak. Ini sudah muhkamat. Itu pertama, ya, dari segi makna. Yang kedua, uhkimat ayatuhu. Ayatnya yakni Allah jadikan muhkamat itu dari segi apa? Annal ayatil waridati fihi ghairu mutanaqidah. Bahwa ayat-ayat yang dalam Al-Quran ini, yang jumlahnya 6.000 lebih itulah. 30 surah itu ghairu mutanaqidah. Tidak ada yang saling meniadakan. Tidak ada yang saling membatalkan. Tidak ada saling. Yang ada saling melengkapi. At-tanaqud diddul ahkam. Idza khala ayatuhu anit taqad faqad hasal ahkam.
Tidak ada yang bertentangan. Macam mana tak bertentangan? Kan dulu contoh banyak. Saya baca ayat ini, yang pertama ini arak tak haram. Allah hanya kata arak itu sesuatu yang memabukkan. Tak ada larangan untuk minum arak, hanya Allah melarang sholat dalam keadaan mabuk. Bahkan dalam ayat ini Allah cerita daripada buah tamar. Buah tamar itu rezeki yang baik, tapi dari buah tamar juga kamu boleh buat sesuatu yang memabukkan. Tak ada larangan, hanya cerita tentang mabuknya. Bahkan ayat ini lagi cantik. Arak itu memanglah ada mandaratnya, ada manfaatnya. Ya, ini pula tiba-tiba innamal khamru wal maisir wal ansab rijzun. Ingat. Ini arak, ini judi, ini kotoran syaitan. Fajtanibu. Kamu mesti tinggalkan. Ini yang betul yang mana nih sebenarnya? Kita nak amalkan ayat mana nih? Kalau kita amalkan ayat ini, arak rupanya hanya mabuk tak haram. Yang haram solat dalam keadaan mabuk. Ya, saya macam bercanggah kan. Itu bukan bercanggah. Itu yakni ada tadrij. Ingat ya, syariat Islam ini dibentuk oleh Allah secara beransur-ansur bertahapan. Memang pengharaman arak tidak dengan sekaligus, tapi secara tadrij. Sikit. Jadi jangan dilihat macam bukan itu pencarian agama. Bagi kita sekarang teruslah ayat yang terakhir. Arak haram. Jangan. Nampaknya bagi kita pun kena ikut yang pertama dululah. Boleh mabuk dahulu, boleh. Oh tidak. Itu bukan tanakut. Bukan tanakut. Ada asbabnya. Kenapa diubah. Dan itu hak Allah Subhanahu ketika Quran masih dalam proses turun. Yang ketiga, maksud uhkimat ayatuhu. Kalau yang kedua tadi, dalam Al-Quran tidak ada yang tanakut. Tanakut itu saling menyalahi, saling menafikan, saling meniadakan, saling bertentangan. Yang ketiga, anna alfadha hadhil ayat balagat fil fasahah wal jazalah ila haitsu la taqbalul ma'aradah wa hadha aidan musyirun bil quwwati wal ahkam. Memang masih terlalu banyak yang kita perlu pelajari ya. Sebab yang ketiga ini maksudnya begini. Uhkimat ayatuhu itu maksudnya bahwasanya semua lafaz di dalam Al-Quran, lafaz, kalimat dalam Al-Quran, pemilihan kosakata di dalam Al-Quran, dalam satu-satu ayat, itu sudah balaghat fil fasahati wal balaghah. Telah mencapai kemuncak fasahah dan balaghahnya. Ini kaitan dengan ilmu balaghah lah. Ya, ini kita ya kalau kita tidak tahu itu balaghah itu fasahah, itu badik bayan, ya memang yang ketiga ini nampaknya memang susah lah. Ya. Saya hanya menyampaikan saja. Mana tahu nanti jamaah ada yang ingin mempelajari lebih lanjut lagi, carilah kelah mana yang ada. Akan nampak nanti keindahannya luar biasa. Saya karena apa? Ya sebagai contoh yang saya tempoh hari. Ini contoh ya tentang apa keindahan bahasa, ketepatan pemilihan kosakata, perkataan. Saya selalu mengatakan begini. Tidak ada di dalam Al-Quran dua kalimat yang berbeza, walaupun hanya berbeza dari segi huruf, jumlahnya maksudnya, melainkan makna yang dikehendakinya pun masih berbeza. Ya. Saya ulangi, di dalam Al-Quran tidak ada kalimat yang berbeza, walaupun perbezaannya hanya dari segi jumlah huruf, melainkan makna yang dikehendakinya pun masih berbeza. Walaupun mungkin terjemahan Melayu sama. Saya ambil satu contoh. Coba lihat jamaah sekalian ayat ini. Ini sekadar contoh ya. Kalau ingin lebihnya tolong pelajari ya. Jadilah mungkin kelas balaghah, kelas falqah yang lebih mendalam lah.
ini maksudnya balau Al-Quran ya, bukan balau yang biasa, balau bahasa. Bahasa ini terlalu lama aja, sekarang mungkin makan bertahun-tahun baru dapat sijil. Sijil. Ini yang balau yang terus boleh dipraktikkan untuk memahami Al-Quran. Coba saya tunjukkan satu ayat saja. Coba lihat jemaah sekalian, surah Al-Baqarah, ayat-ayat yang bagian akhir sekali. Nah, yang saya yakin semua sudah apa namanya hafal itu. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha makasabat wa 'alaiha maktasabat. Semua sudah hafal kan tuh ayat itu. Kan ayat-ayat akhir itu. Al-Baqarah 286 ya. Baik. Tadi saya katakan yang ketiga maknanya ukim ayat itu secara mudah beginilah. Pemilihan kosakata di dalam Al-Quran itu benar-benar telah mencapai kemuncak fasahah, kemuncak balaghah. Ilmu bahasa yang luar biasa. Bukan hanya nahwu dan sorof ya. Kemuncak kefasihan bahasa dan kebalikan perkataan. Sebagai contoh, di dalam Al-Quran tidak ada kalimat yang berbeza, walaupun hanya berbeza dari segi jumlah huruf, melainkan makna yang dikehendakinya pun berbeza. Coba perhatikan surah Al-Baqarah. Kalau tak tengok pun saya ingat sudah hafal, ayat yang ke-286. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Itu aja. Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Tolong beritahu kami semua apa makna itu? Apa makna laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat dalam terjemahan itu? Saya tidak ada terjemahan di sini. Tolong beritahu kita semua. Baca terjemahan laha makasabat wa 'alaiha maktasabat. Apa terjemahannya? Assalamualaikum Ustaz. Silakan. Laha makasabat, baginya pahala kebaikan, baginya pahala apa kebaikan yang telah diusahakan, wa 'alaiha maktasabat, dan ke atasnya dosa kejahatan yang telah dia usahakan. Okey. Tentang satu pahala tentang dosa itu sebenarnya makna laha dan 'alaiha. Kan? Laha itu membawa kebaikan, 'ala itu keburukan. Laha pahala baginya, 'ala 'alaiha. Pertanyaan saya tentang kasaba dan iktasabat. Terjemahnya serupa atau sama di situ? Kasaba dan iktasaba. Sama usaha Ya. Dalam Quran root word-nya sebenarnya kasaba aja. Kasaba 3 huruf. Lalu ditambah dengan iktasaba. Tambahannya hamzah dan ta kan? Ya. Nah, ini sebetulnya ini membawa makna lain nih. Oke, laha itu kebaikan itu sudah disepakati. Ala untuk keburukan seperti. Kasaba dengan iktasaba itu walaupun maknanya makna asal sama berusaha, tapi karena jumlah huruf dalam iktasaba itu lebih, kan lebih 2 itu, jadi 5 kan hurufnya. Bermakna iktasaba itu memaksud usaha yang lebih. Usaha yang memerlukan tenaga lebih. Itu baru iktasaba. Kalau kasaba buat ya biasa aja ringan. Kasaba itu buat usaha mudah, ringan. Iktasaba buat usaha lebih. Bermakna apa nih? Allah beritahu kita untuk mendapatkan pahala jemaah sekalian cukup mudah karena kita hanya perlu kasaba. Ya. Hanya perlu kasaba. Tersenyum. Jumpa kawan saya muslim karena Allah. Kasaba. Kan senyum ni susah ke? Coba kepada pakar senyum. Mungkin ada jamaah yang mungkin pakar apa dipanggil itu. Senyum hanya melibatkan berapa urat dalam muka kita ini? Ada yang kita tahu?
Kalau kita tersenyum, itu hanya melibatkan berapa urat dalam muka yang terlibat. Sedikit sekali kan. Tersenyum itu mudah. Happy mudah. Hanya tak perlu usaha. Berbeza dengan marah. Coba. Marah. Muka cemberut. Muram. Itu melibatkan puluhan jamaah urat yang dalam kita. Sehingga susah untuk muka masam itu jauh lebih susah daripada untuk muka tersenyum. Itu contoh kecil. Senyum dapat pahala, marah dapat dosa. Kenapa? Sebab kalimatnya iktasaba. Hurufnya tambah. Karena tambah, energi yang diperlukan lebih. Orang nak pergi surau, nak pergi beramal, senang ya, tak ada rasa takut, hati tenang. Tapi orang nak buat jahat, ya Allah, ya Rabbi, usahanya merancangnya lama. Merancangnya lama. Jangankan manusia. Saya pernah bagi contoh dahulu. Kucing itu kalau kita bagi makan, bagi ikan, nak. Kita ikan, ambil ikan, ketul, makan. Makan sebelah kita, tenang dia. Dia tahu itu halal. Dia tidak perlu ketakutan. Kasabah, tenang makan. Tapi kalau kucing curi ikan, dapat lari bawah longkang, kalau kita tengok, kita kejar, pasti dia akan ketakutan. Itu contoh yang mudah lah. Contoh yang sangat mudah. Bermakna buat amalan baik bagi untuk mendapat pahala jauh lebih mudah. Kerana hurufnya hanya 3, kasabah. Sementara buat jahat itu jauh lebih susah, perlu tenaga lebih, perlu ini. Karena Allah gunakan hurufnya 5. Tengok, dengan tambahan huruf pun memberi makna lain. Kasabah lain. Kalau dikembangkan lagi, jalan ke surga sebenarnya lebih mudah ditempuh daripada jalan ke neraka. Subhanallah. Ditambah lagi dalam surah Az-Zumar. Ya, karena surga pintunya sentiasa terbuka. Belum pun calon penghuninya tiba, pintu surga sudah terbuka. Sementara neraka pintunya sentiasa tertutup. Baru terbuka jika calon penghuninya sudah sampai depan pintu. Dahlah jalannya susah. Untuk masuk surga, katakanlah, ini untuk mudahkan. Mana yang lebih mudah, mana yang senang. Katalah Allah meletakkan syarat. Untuk masuk surga, orang mesti membawa 100 kebaikan. 100 kebaikan. Untuk membolehkan orang masuk neraka, mesti ada 100 keburukan, kejahatan umpamanya. Ini sekadar contoh ya, untuk memudahkan pemahaman. Nak masuk surga perlu 100 kebaikan. Nak masuk neraka perlu 100 kejahatan. Senang masuk surga. Karena untuk mendapat 100 kebaikan, orang mukmin hanya perlu buat 10. Sebab apa? 1 digandakan 10 kalau baik. Buat baik 1, ganda 10. Untuk dapat 100, hanya perlu buat 10. Relax. Sementara kejahatan, 1 balas 1. 2 balas 2. Untuk dapatkan 100 kejahatan, dosa, kena buat 100 kali. Penat dia. Tengok, iktasabah. Bahasa Quran, bahasa yang sangat-sangat tinggi. Ya, Mas. Sangat tinggi. Dalam surah Kahfi banyak. Antara lam tastati dengan lam tastati. Innal musaddiqin dengan innal mutasaddiqin. Banyak sungguh. Mutasaddiqin dengan musaddiqin. Terjemahan Melayu sama. Tapi memberi maksud yang berbeza. Nah, ini kaitan dengan bahasa ya. Tolong jamaah pelajari sendiri, cari buku yang sudah ada terjemahan. Insya Allah nanti dapat manfaatnya. Banyak. Sangat banyak. Sehingga kita, maksud saya, insya Allah suatu saat adalah dalam Al-Quran ini dari aspek mana kita terpesona. Sebab saya, kalau orang ahli bahasa terpesona dengan bahasanya, sehingga menyanyi Al-Quran. Bagi pakar hukum, undang-undang, terpesona dengan undang-undang hukum hakam Al-Quran. Ya. Bagi seorang ahli sejarah, pasti terpukau dengan maklumat sejarah yang diberikan oleh Al-Quran. Bagi pakar astronomi, ya Quran kurang apa tentang maklumat astronomi.
alam semesta. Pastikan dalam diri kita ini diri kita ini tertarik dari aspek mana dalam Quran. Jangan sampai Quran yang 100% boleh memikat seseorang, tapi kita langsung tak terpikat padanya. Bukan salah Quran, mana dalam kita perlu diusahakan. Dan yang keempatnya, maksud uhkimat ayatuhu annal ulumad diniyata imma nadhariyah wa imma amaliyah. Maksud uhkimat ayatuhu, kata ahli tafsir, makna keempat yakni bahwasanya ayat Al-Quran ini mengandungi ilmu-ilmu agama dunia, sama ada ilmu secara teori, secara praktikal. Dari segi teori Al-Quran jelaskan, dari segi praktikalnya Al-Quran sebutkan. Jadi bukan hanya teori semata-mata, nadhoriyah semata-mata, tapi juga bersifat praktikal, amali. Amman nadhariyah fayyamma fi ma'rifati Allahi ta'ala min malaikati al-kutub wa rusul wal yawmil akhir. Yang bersifat teori umpamanya, Quran mengajarkan kita mengenali siapa Allah, mengenali siapa malaikat. Kan sifat malaikat disebutkan, mengenali kitab-kitabnya, mengenali rasul-rasulnya, mengenali hari akhirat. Itu bersifat teori yang mestian. Kan kita kenal akhirat, ya itu kan bersifat berdasarkan ilmu teori. So, bagaimana kita tidak membuktikan kewujudan akhirat dengan bukti yang nyata? Fakta yang nyata kan sulit. Tidak mungkin kan kita bawa malu meyakini adanya roh. Itu kan teori. Macam ini kita membuktikan secara faktual. Kan kita tak boleh tangkap roh, bawa ke makmal. Lalu dikaji secara faktual, tak tahu. Tak mungkin ya, tidak mungkin. Wa hadza kitab mustamilun ala sara'i fi hadhil ulum wa tawfiyah. Ini ilmu yang teori. Wa ammal amaliyah. Adapun ilmu yang bersifat amali yang ada dalam Al-Qur'an. Fahiya imma an takuna ibaratan an tahdhibil a'mali dhahira wa al-fiqhu. Adapun yang bersifat amaliyah, yakni Quran cerita tentang amal zahir. Katalah bab solat, Nabi jelaskan, oh solat itu mesti begini. Puasa itu mesti begini. Kan dicontohkan oleh Nabi lah sebagai penterjemahnya. Quran hanya suruh pergi haji. Lalu diberitahu dalam haji itu, oh di situ ada Arafah disebut. Akan disebut Safa Marwah disebut. Tawaf disebut. Itu teori. Praktiknya macam mana? Tanya pada Rasulullah. Nah, Quran ada perintah wudu. Disebutkan teorinya macam mana? Oh, basuh muka, suruh basuh ada, basuh tangan ada, sapu kepala ada, basuh kaki ada. Faham kita? Itu teori. Amaliannya Nabi yang menjelaskannya. Dalam Quran ada sabar. Kita sabar ada sabar. Macam mana yang sabarnya? Sebenarnya kita hanya mampu hanya paham tentang teori sabar. Praktikalnya macam mana? Contohi Rasulullah. Kehidupan Nabi sehari-harinya itulah ilmu amali. Nabi bukan hanya cerita tentang qanaah. Nabi sendiri telah menunjukkan sifat. Nabi bukan hanya cerita tentang zuhud. Nabi telah menunjukkan, mengamalkan sifat zuhud. Nabi bukan hanya mengajar teori sabar. Nabi telah menunjukkan kesabaran dalam hidupnya. Jadi bersifat. Sebab itulah ketika ada sahabat bertanya pada Aisyah radhiyallahu tentang perbuatan Nabi, akhlak Nabi, jawaban Aisyah radhiyallahu sangat cemerlang. Kelas. Aisyah berkata, wa kana akhlaquhu sallallahu alaihi wasallam Al-Qur'an. Dan adalah akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam itu Al-Qur'an. Jadi Nabi Muhammad ini ibaratnya Quran berjalan. Nabi Muhammad itu Quran yang sudah berjalan, bukan hanya dibaca. Karena gerak-geriknya semuanya merupakan terjemahan Al-Quran. Itu praktikalnya. Lengkap. Jadi bukan hanya teori.
laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Tempoh hari saya katakan ya, yang ditinggalkan oleh Nabi, yang diajar oleh Jibril kepada Nabi itu kan 3 dulu ya. Islam, iman, ihsan ya. Iman, Islam, ihsan. Itu kan ada 3. Kemudian bermakna Nabi ini meninggalkan kita 3 aspek ini. Aspek iman, lahirlah akidah tauhid yang dipelajari berjilid-jilid itu. Aspek Islam, lahirlah hukum hakam, fikah, sanad, tafsir itu, halal, haram, bab solat, bab zakat, haji, bakti pada bapak, tolong, sedekah, wakaf, nazar, dan sebagainya. Bab ihsan, lahirlah tentang kitab akhlak, tentang sabar, tazkiyatun nafsi, qalbun salim. Apalah istilahnya, terpulanglah. Akhlak, ada menggunakan istilah tasawuf. Itu aspek kerohanian. Dan diajar oleh Nabi. Semua punya praktikal. Betulkah Nabi sudah mengamalkan ihsan? Ya tentu sudah. Betulkah Nabi ini sudah mengatakan hidup tidak mubadzir? Ya saya pasti sudahlah. Baik. Itu pertama. Uhkimat ayatuhu. Yang kedua, fussilat. Bila ayat-ayatnya sudah uhkimat itu, Masya Allah. Fussilat. Apa makna fussilat? Fussilat ini jamaah sekalian juga mempunyai banyak makna, kata ahli tafsir. Kalau terjemahan biasa, fussilat itu maknanya dijelaskan, dipisahkan, diceraikan, diuraikan. Ingat ya, daripada fasola. Fasola. Fasola itu lawan pada wasola. Opposite. Kalau wasola itu sambung, wasol sambung, fasola itu pisah. Pisah. Jadi fusilat mana dipisahkan, diceraikan, diuraikan, dijelaskan, dirungkaikan. Dirungkaikan. Ibarat kulit kita nampak dari jauh, oh itu kulit. Tapi apa hakikat kulit terdiri pada unsur apa? Tak tahu. Tapi kalau sudah diceraikan, cerai kecil-kecil, menjadi sel-sel jadi atom, barulah, oh macam ini kulit rupanya. Tersusun daripada sekian unsur. Mangga, tengok buah mangga, oh, itu buah mangga, itu nampak besar. Kalau diceraikan, oh rupanya mangga ini mengandungi macam-macam vitamin. Macam-macam zat makanan. Disuruh macam ini rupanya isinya. Saya ingat nampak serat kulit aja, rupanya Quran. Firman Allah bukan hanya disampaikan secara umum. Quran Allah sendiri yang menjelaskannya. Fussilat. Apa makna pertama? Fussilat ay anna hadzal kitaba fussila kama tufsalud dalailu bil fawaidir ruhaniyah. Bahwa kitab ini, Al-Quran ini, yakni telah diuraikan, dirungkaikan, dijelaskan, sebagaimana dijelaskannya dalil-dalil. Allah mengatakan, Innani anallah, la ilaha illa ana, fa'budni. Allah kata, sesungguhnya aku ini adalah Allah. Tidak ada Tuhan yang berhak kamu sembah melainkan aku, kata Allah. Maka abdikan dirimu padaku. Macam mana dia mengaku Allah tak ada Tuhan selain dia dan kita semua apa bukti yang dia itu Allah tiada Tuhan selain dia? Mungkin orang akan tanya begitu. Dia mengaku Allah, dia mengaku satunya Tuhan, tak ada Tuhan selain dia. Jangan-jangan ini hanya mengaku, yang klaim. Apa buktinya? Allah menjelaskan dalil-dalil secara terperinci. Allah sebarkan di alam semesta. Alam dan isinya, mulai pada alam yang paling besar di luar sana. Dipanggil alamul afaq. Hingga alam yang paling kecil dalam diri kita, namanya alam anfus. Mulai pada alam yang di luar, mikrokosmik, mikrokosmos, hingga alam mikrokosmos. Itu adalah dalil-dalil yang secara terperinci, secara jelas bagi menunjukkan keesaan Allah.
alam dan isinya merupakan dalil yang terperinci, yang nyata bagi menunjukkan kebijaksanaannya. Karena dia punya sifat hakim. Tumbuh-tumbuhan dengan dedaunnya sebagai bukti, syaratnya dipahami. Dalil yang terperinci bagi sifat latifnya. Kan dia itu maha lembut. Itu mana? Fusilat. Jadi bukan hanya Allah ibarat kita, bukan hanya Allah mengklaim dia maha berkuat, maha bijaksana, tapi tidak jelas kebijaksananya. Bukan. Maha suci Allah. Allah bukan hanya bagi tahu kita, dia Maha Esa. Tapi tak ada bukti keesaannya. Sama sekali tidak. Allah jelaskan bukti kekuasaannya, keesaannya, kebijaksanaannya, kelembutannya, kasih sayangnya pada dalil-dalil yang ada di alam semesta ini. Dalailut tauhid dan lain sebagainya. Melalui kisah, melalui dulu. Macam-macam. Allah kata, aku ini tidak ingkar janji. Ya, orang yang mudah beriman akan percaya. Ya Allah, ya kami samin Allah, engkau tidak akan janji. Tapi bagi orang lain, tidak semudah itu meyakini bahwa Allah ini tidak ingkar janji. Mungkin orang akan kata, ya Allah boleh saja kata dia tak ingkar janji, tapi apa buktinya? Nah, mungkin dia tanya begitu. Nah, pada yang tanya ini Allah kata, kalau kamu nak tahu bahwa aku ini tak pernah ingkar janji, coba kamu baca sejarah umat dahulu. Apa yang pernah aku janjikan, apa yang pernah aku janjikan, katalah kepada Nuh. Baca kisah Nuh. Betul ke tak betul? Apa aku janjikan pada Yusuf ketika Yusuf bermimpi? Coba betul atau tak betul? Apa yang Allah janjikan kepada Nabi Muhammad ketika Rom dikalahkan Persia? Coba. Nanti baru, oh iyalah, betul lah, Allah berjanji, kemudian suatu hari memang ditepati, betul lah. Nah, itu namanya fusilat. Tapi kena carilah dalam Quran itu. Kalau kan sejarah, baca sejarahnya. Allah telah berfirman, tulijul laila fin nahar wa tulijun nahara fil lail, yulijul laila fin nahar wa yulijun nahara fil lail. Dialah atau engkaulah ya Allah yang memasukkan malam dalam siang, siang dan malam. Allah kata begitu. Kita pun apa yang siang masuk malam, malam masuk siang. Apa ke maknanya ni? Ini bukan Allah hanya mendakwa, mengklaim saja. Allah kata, kamu nak, mungkin bagi orang mukmin, ya Allah kami percaya. Dengan kuasamu engkau boleh memasukkan malam dan siang, siang. Tapi bagi yang lain mungkin, apa buktinya? Apa buktinya? Bahwa Allah masukkan malam dan siang, siang. Ya Allah kata kajilah. Kalau ingin meyakinkan dengan mata kepala, ikutlah jadi angkasawan. Walaupun hanya pelancong. Sekarang jadi angkasawan tidak perlu pandai. Hanya perlu punya duit. Syarat sekarang untuk jadi angkasawan, tak perlu pandai. Hanya perlu punya duit dan sehat. Itu sajalah. Bayarlah sekian juta. 1 juta, nanti boleh ikut kapal angkasa, melanconglah 10 hari ke apa. Tengok bumi dari luar sana. Betul-betul ada sempadan antara malam dan siang. Siang mengejar malam, yang terang mengejar yang gelap mengejar. Oh, rupanya betul lah Allah berfirman. Siang mengejar malam, malam mengejar siang. Dan menunjukkan bahwa bumi rupanya berpusing. Kenapa semasa saya di bumi tak rasa bumi berpusing ya? Sebenarnya kami merasa matahari pula yang bergerak. Betul lah Quran kata. Itu namanya fusilat. Boleh naik ke sana. Dan seterusnya, dan seterusnya. Itu maknanya ya. Fusilat. Makna yang kedua, fusilat ayat itu apa dia? Furriqat fit tanzil wa ma nuzilat jumlatan wahidah.
Makna fusilat di sini maknanya Allah Subhanahu wa taala dahulu mencerai-beraikan semasa menurunkannya. Quran tidak diturunkan sekali harum. Sikit, sikit, sikit. Selama 22 tahun lebih. Ada yang turun di Makkah, ada turun di Madinah, ada turun malam, turun siang, turun masa susah, turun masa senang, turun masa kalah perang, turun masa menang perang. Turun ketika Nabi dalam gua, turun musim hujan, musim panas, sikit, sikit, sikit. Itu mana fussilat. Menunjukkan Quran diturunkan bercerai-berai di pelbagai tempat dan dalam pelbagai keadaan dan suasana. Tidak sekali harum, tidak sekali harum. Itu maksud fussilat. Dan juga fussilat, ini terjadi makna yang mudah oleh Mujahid, yakni Quran ini dibagi-bagi, diasingkan. Surah Al-Fatihah, ya itu saja. Habis. Sambung surah Al-Baqarah, panjang, ya habis itu aja. Tukar lagi nama surah lain, Ali Imran. Tukar lagi. Oh ini tajuk ini, oh ini tajuk itu. Bertukar-tukar, itu mana fussilat. Dan yang tak kalah pentingnya, makna fussilat, yakni makna yang keempat, ju'ilat fusulan. Di dalam Al-Quran ini telah diuraikan, dijelaskan dengan sejelas-jelasnya halalan wa haraman. Mana yang halal, mana yang haram. Mana yang dosa, mana yang pahala. Amthalan wa targhiban. Dijelaskan ini perumpamaan-perumpamaan. Dalam Quran banyak ya, Allah mendatangkan perumpamaan-perumpamaan. Tujuannya untuk terghib, menggalakkan orang beramal, atau untuk terhib, menimbulkan rasa takut untuk orang melanggar. Targhib ada, terhib ada. Nasihatnya diuraikan secara terperinci, perintah larangannya. Amalan yang bila kita patuhi, membolehkan kita mendapat kebahagiaan duniawi, kesenangan ukhrawi, diuraikan dengan sangat-sangat terperinci. Tentulah ini tidak dapat kita fahami dengan sempurna tanpa kita mengkajinya keseluruhannya. Quran hanya beritahu, kitab ini, kata Allah, uhkimat dan fussilat. Untuk membuktikan betulkah Quran ini uhkimat dan fussilat ayatuhu, ya Allah serahkan pada kita. Kaji daripada alif hingga ya. Itulah maksudnya. Ya. Itu maksudnya. Baik, sudah dua ya. Yang ketiga. Ini tafsir dari segi kalimatnya sahaja. Antara uhkimat, jamaah sekalian, uhkimat ayatuhu dengan fussilat, Allah rangkaikan dengan kalimat thumma. Betul ya? Uhkimat ayatuhu thumma fussilat. Ada thumma. Yang belajar yang belajar sorof, thumma itu yakni huruf ataf. Faedahnya tartib wa tarohi. Itu kata sorof. Huruf penyambung, penghubung. Yang faedahnya untuk menunjukkan adanya dua sesuatu atau dua peristiwa yang berlaku berturutan tapi berjarak masanya. Antara uhkimat dan fussilat ini ada gap masa. Itu dari segi bahasa thumma. Ya. Tetapi dalam ayat ini makna thumma bukan tarohi fil waqti, bukan merupakan adanya
jarak masa, gap masa. Maksudnya Allah turunkan Al-Quran, uhkimat dahulu ayatnya. Dah uhkimat, lama baru fusilat. Bukan. Bukan begitu. Tetapi, yakni di sini memberi maksud, apa istilahnya? Muhkamun, menunjukkan hal, keadaan. Tuma itu bukan tarohi dari waktu, tapi untuk menunjukkan keadaannya. Gini, ayat Quran kami turunkan, bagaimana keadaannya? Uhkimat ayatuhu. Tadi jelaskan. Keadaannya pada masa itu juga, tuma fussilat. Itulah. Jadi berlakunya uhkimat dengan berlakunya fussilat itu serentak. Itulah maksud. Walaupun digabungkan dengan tuma. Bukan hari ini, bulan ini, Allah turunkan Quran aja. Ukimat aja isinya. Ukimat. Penuh dengan. Fusilatnya penjelasannya tahun depan. Bukan. Bukan. Ia merupakan keadaan. Keadaan Quran, firman Allah ketika Allah sampaikan pada Nabi, itu keadaannya penuh dengan hikmah. Mana hikmah tadi saya jelaskan. Pada masa yang sama, keadaannya sudah diuraikan. Sebab itulah, begitu Quran turun, diterima oleh Nabi SAW, dan Nabi menyampaikan kepada sahabatnya, kata sahabatnya, jika sahabat waktu itu katalah tak dapat memahaminya, lalu bertanya pada Nabi, Nabi akan menjelaskan saat itu. Karena memang sudah fusilat saat itu. Jika Nabi tanya, Nabi akan jelaskan. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Katalah ayatnya begitu. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya bersalawat ke atas Nabi. Wahai orang-orang yang beriman, bersalawatlah kamu ke atasnya dan berilah salam dengan salam yang sempurna. Nabi dapat ayat ini daripada Jibril. Lalu Nabi sampaikan pada sahabatnya. Sahabat pun mendengarlah. Oh, kita suruh sholawat. Kita suruh salam. Karena Allah dan malaikat telah bersalam pada Nabi. Sahabat spontan bertanya. Begitu dengar aja tuh tanya, ya Rasulullah. Allah suruh kita bersalawat dan salam pada engkau. Ammas salam, kapan arafna. Adapun mengucapkan salam itu kami sudah tahu macam mana nak salam pada engkau. Assalamualaikum ya Rasulullah, kami tahu. Tapi kaifa nusalli alaika? Nih Allah suruh kita salawat, macam mana nak salam pada engkau ya? Terus sahabat tanya, Nabi terus jelaskan. Oh, ulu katakanlah Allahumma sholli ala Muhammad, hingga akhirnya. Ada beberapa hadis yang sahih tentangnya. Banyak ada yang sahih tentang itu. Bagaimana sholawat yang Nabi ajarkan. Boleh pilih satu di antara. Sangat banyak. Bahkan saya pernah kata begini. Ada sholawat yang hadisnya sahih. Ada sholawat yang hadisnya tidak ada hadisnya. Tapi ulama membenarkannya, memakainya. Karena maksudnya lebih kurang sama. Ada sholawat yang tidak ada dalilnya. Yang Isa sampai di sini ya nih. Begitu turun ayat sallu alaihi. Sahabat bertanya, macam mana ya Rasulullah nak salawat? Nabi terus, ucapkanlah sallallahu alaihi wasallam. Maknanya semasa itu ayat itu uhkimat sudah, fusilat. Jadi bukan uhkimat dahulu baru fusilat panjang lama-lama, tidak. Keadaan Quran semasa turun penuh dengan hikmah dan sudah lengkap penjelasannya. Yaitu jika ada sahabat tak paham, tanya pada Nabi, Nabi spontan memberi jawaban. Adapun dia sahabat sudah paham, ya. Datang perintah haji. Semua paham, suruh pergi haji rupanya. Sahabat tanya, ya Rasul, afikul amin ya Rasul. Ya Rasul, haji ini tiap tahun ke? Nabi tak layan. Datang lagi, ya Rasul, tiap tahun ke? 3 kali sahabat ni. Nabi palingkan dia. Apa jawaban Nabi? Lau ajab tu bina'am, lau ajabat.
Kalaulah tadi aku jawab iya, niscaya haji akan wajib tiap tahun. Dan kamu tak larang. La tas'alu an asya'in tubda lakum tasukum. Jangan kamu tanya sesuatu yang sudah jelas bagi kamu. Jika tidak, nanti akan menyusahkan kamu. Allah suruh kamu haji, sudah. Prinsip asas hukum asal perintah dibuat sekali. Selagi tidak ada dalil yang menyuruh kita mengulanginya. Allah suruh kita haji, sudah, sekali cukup. Karena tidak ada dalil yang menyuruh kita mengulanginya. Lainlah kalau perintah itu ada qorinah, ada dalil yang menyuruh kita mengulang-ulangi. Contohnya sholat 5 waktu. Aqimus shalah liduluki samsi. Setiap kali matahari tergelincir hingga malam, hingga waktu subuh sholat. Maknanya berulang kali. Puasa Ramadan disebut. Pamangkana saya ikuti balik musyam. Kan disebut itu. Pamangkana faman syahida mengusar falyasumhu. Siapa yang mendapati Ramadan, puasalah, puasalah. So, mana puasa Ramadan tiap tahun? Ada korinahnya. Haji tidak disuruh tiap tahun, ya sudahlah, jangan tanyalah. Dijelaskan saat itu. Itu. Jadi makna tuma bukan tarohi ya, tapi tuma ini membenar hal, keadaan. Keadaan Quran masa turun itu sudah penuh dengan hikmah. Keadaan Quran semasa turun itu sudah penjelasannya sudah lengkap, urainya sudah lengkap. Sebab itu jika ada sahabat yang bertanya karena tak paham, Nabi jelaskan saya itu juga. Adapun yang paham, ya sudah. Turun saja perintah wudhu. Ya Nabi terus praktikan wudhu itu macam mana. Bukan ayat hari ini turun ayat wudhu, kita suruh wudhu nak salat. Hari ini turun perintah salat, tapi nanti penjelasannya nanti tahun depan ya. Jadi selama tahun ditangguhkanlah, orang tak salat. Bukan begitu. Subhanallah. Ini hebat nih. Jadi maksudnya bersambunglah. Muhkamatun ahsanul ahkam tuma mufassalatun ahsanut tafsil. Seperti kita kata umpamanya, fulanun karimul asli karimul fi'li. Oh, si fulan itu orang yang mulia darah keturunannya, dan kemudian mulia juga adab, akhlak, dan perangainya. Nah, gitulah. Kan serentak itu. Orang itu, fulan itu mulialah keturunannya, kemudian mulia jugalah perangainya. Bukan mulia keturunannya dahulu, baru selama beberapa tahun baru mulia akhlaknya, bukan. Jadi kita katakan mulia keturunannya dan mulia budi pekerti saat itu juga. Paham ya? Itu mana? Jangan diartikan tuma maknanya berjarak. Bukan. Baik. So nampaknya baru 3 itu ya yang saya sempat sampaikan dari segi bahasa ya. Ya, karena kita tadabbur, seboleh-bolehnya yang ini. Saya belum sempat menyampaikan makna ladun. Apa tuh ladun? Oh, ladun di sisi. Habis apa makna indah? Oh iya ya, indah pun di sisi. Kenapa di sini gunakan ladun, min ladun? Kenapa tidak min indah kalau maknanya sama? Oh iya pula ya. Nah, di situ pun ada penjelasannya juga. Kenapa gunakan ladun? Yang artinya di sisi. Min ladunhu dari sisinya. Min indihi dari sisinya. Bila digunakan min indi, bila digunakan min ladun. Nah, itu ada penjelasan juga. Apa bezanya ladun dan indi? Kan? Nah, itu nanti ada penjelasannya. Itu ada al-hakim, al-khabir. Insya Allah kalau setiap kalimat itu kita pahami seboleh-bolehnya, ini semampu kita ya jamaah. Ya jamaah jangan paksa saya menyampaikan yang saya tak mampu. Saya hanya menyampaikan apa yang saya ketahui. Jadi yang masih banyak yang saya belum ketahui, saya persilakan jamaah boleh belajar di tempat yang lain atau tanya pada orang lain. Ya, tanya lain. Saya gitu. Tidak mungkin saya mengetahui semuanya. Mungkin masih banyak yang saya belum tahu tentang satu ayat. Saya hanya coba menyampaikan apa yang saya tahu. Adapun yang saya tidak tahu, mungkin orang lain tahu, jamaah boleh
tanya, boleh belajar kepada, sehingga nanti jamaah dapat sumber yang banyak, begitulah. Ya, khususnya yang diwariskan kepada kita oleh ahli-ahli tafsir. Saya sampaikan itu bukan pendapat saya, itu kata ahli tafsir, ulama tafsir. Jadi boleh lihat dalam tafsir Ar-Razi, Al-Sarawi, dalam tafsir At-Tantawi. Kalau bab hukum hakam rujuk dalam tafsir. Kan belum cerita hukum hakam tadi ya. Karena bila hukum hakam, kalau hukum hakam terujukannya dalam tafsir Ibnu Katsir banyak. Imamul Mufassirin, itu Imam At-Tabari. Itu orang guru mufassir. Itu banyak. Boleh rujuk banyak tafsir, nanti kita akan dapat mengambil kelebihan masing-masing. Karena Syekh Musa ini punya kelebihan masing-masing. Ada punya lebih dari sini, ada lebih daripada ini, dan seterusnya. Gitu ya. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala limpahkan kita keberkatan. So yang benar pada Allah jua, yang silap kelemahan sendiri. Alhamdulillah, insyaAllah kita akan bersua dalam kesempatan yang lain. Tahniah. Nampaknya ada yang dari Sulawesi pun ada pagi hari ini. Alhamdulillah. Pinrang, Sulawesi Selatan pun ada. Alhamdulillah. Mudah-mudahan dapat dimanfaatkan. Yang benar daripada Allah. Yang silap kelemahan saya sendiri, mudah-mudahan Allah membimbing kita ke jalan yang diridhoinya. Mari kita dengan baca Al-Fatihah dan surah Wal Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu minasyaitonir rajim. Innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi